Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø̀ tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlv̀ngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni nònggùn vzíkélv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, Vkàngpè Yesu dvkv́m we taq namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lùng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvtkèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlúnnøng wae. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, Yuda vsvng pv̀nrì taqø dvkv́mkà dvrá nvng upvdirì svng cv́n dvgøm vtv̄ngrì nø dvrá shvrarì nvng Parisherì í lùng svng gvzà shǿn nø mvrá. Inìgø dvkv́mkà dvrárì nvng upvdi dvrárì svng angmaqí cv́n dvgø mò lùng nø mvdv̀m shvlē wa luqe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Vdòng nøt taq pà dvrá gø zǿm mvdv̀ng dang yv́ng lúnshìe. Angmaq taqkèní nø dvkv́mkà dvrárì nvng upvdi dvrárì svng vdòng nøt mvcø̀n kèní nøt lúm we ínìgø, nøt mvlúm we ínìgø cv́n dvgøm lúnni jòá mì wa dvda mòe. Wervt Màtí 13 tut taq angmaq svng vchaq nø shvngøtnò dang svng yv́ng lúnshìe. Weshvrà taq Vkàngpèí nø màléò wa nøngmaqí shǿn gø shø̀ nìe. Jø̀ngjǿng vlé gø màléò. Nònggøpí nø gvray gvray wa we wv̄l nø susu wae wa padø tiqdvchá shø̀nkélv́m v̄le. Inìgø vkvt dø shø̀nke lòng nøngmaqò vjàng laqyà rì cúnshàì we lvpat taq vhvp ra dvgvp angdè yv́ng kèní kadø wa vtv́nshìlv́m waì nø dvdvmshaq a lì ma. Nøngmaq lvpat taq gø gvray svng dvkv́mkàrì lvpkà dvrá upvdirì mvdv̀m shvlē taq wa cv́n dvgøm we í nìnø dòngnøt mvcø̀n kèní cv́n dvgøm mvlúnshì we dangrì vhǿm vdue. Tasv̀ng tale nàroqkénøng wa tiqdá vsvng kaq dvsha ngì nìgø angdè nvng cing ra dvgvp vroqa lún bǿshà ma. Shóngnøtní tiqdá vsvng kaq tubø̀m dèbvngshìnøng wa shø̀ nì we ínìgø angdè nøt mvcø̀n tiqgóng shvngbe kèní vrá svngbv̀n dvcì shvngø̀mré màrvwìng shóngnøt gvl nø tubø̀m dvbvngshì lún bǿshà ma. Shv̀mnárí mvdaq tø̄nshì ràe wa tiqdá vsvng kaq shø̀ nì we ínìgø angdè taqkèní gø tø̄nshì lún bǿshà ma. Kristu mèpvng zà nì we nøngmaqí gvray svngò lvpkà dvrárì svng mvdv̀m shvlē hang vdùng taqkèní wa a lì lùngí nøngmaq kv́m bǿshà wa shø̀n mvlúnshì. Dòngnøt mvcø̀n língshì nø dòngnøt mvcø̀n kèní cv́n dvgøm øpshì lún kvt wa angdèí jòlùng nvng mvjòlùng svng jø̀ngjǿng vtoshì lúnlv́m v̄le. Wervt Kristu shø̀n we taq namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvt kèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlúnnøng wa nøngmaq kaq svng dvkv́m nø shvngøt dètú yv̀ngshà we íe. Wervt vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèniò dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí dòngnøt mvcø̀n vjàng laqyà rì língshì nø dòngnøt mvcø̀n tiqgóng shvngbeí cv́n dvgøm nø pvlàcè kv́mnøt jórkungwà lushìlv́m dvkv́m dø cúnshì nø shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yøqe. Shvngbeí Vkàngpè gvray yv́ng kèní shìshà mòngzø̀l døngman lòng vtoshì laq lú nì shvngbe svng oqà. Pàgø mø̀ng we ngà svng a ngì èshònge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èròge, vlø̀mrà mvvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng døng taq shóngnøt shvkse a ngì dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kø̀mzøp we nø angò jejú wa. Ngàí lún bvngà Gvray shòng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvdv̀m kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà. Vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat vrá shvngbe kàngpè nà nvng wa cv̀n lvp íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Pagø mvng we ngà svng angí shònge, kadvgvp gø mègor angí ngà ronge, lvmra mvl we shìlv́m kèní èchv̀nge. Wegvng døng taq shø̀n nø shvkse angí dvtaqe, ngà mvdv̀m taq kø̀mzøp we nø angò jejú wa, ngàí lún bvngà Gvray shòng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvdv̀m kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà. Vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat vrá shvngbe kàngpè nà nvng wa cv̀n lvp íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Dvgaq tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlaq tvng nø kàngpè nà wa. Yeah, yeah, èzø̀m èrv́ng ngà nà èshùng èwv̀mshì dø ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè vnà ó mvdv̀m kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà. Vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat vrá shvngbe kàngpè nà nvng wa cv̀n lvp íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni talúnshìlv́m zìlv̀ng ré nvng cing we nònggùn zi shv̀ngkà taq nø lvpat tvrà taq vpǿ ring vtvng nø tø̀mø bv̀nlì íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà svng talúnshìlv́m í longe. Vsvng tiq gǿò lvpat cúnshàì we tvrà taq vsvng rì nvng tø̀mø bv̀nlì, tø̀mø bv̀nlì nvng vsvng wa lòng svng pàti mvlv̄n we wáshì mvdvá mì. Pàwálv́m wani nøngmaq shvngbe dvpvt vpǿ nø ring vtvng í we nø tø̀mø bv̀nlì wani íe. Welòng taq kadø í we tø̀mø bv̀nlì rì nø ring vtvng í ma. Tø̀mø bv̀nlì wa we nø vmaqlv́m tvrà lvpat kúmshìlv́m tvrà rì svng shø̀n mvyǿ we tvrà wani mø̀í ma wa nø shø̀n we tvrà rì gø v̄le. Jø̀ngjǿng taq nø tø̀mø bv̀nlì wa we taq dè lvpat tvrà svng kúmshì we bv̀nlì rì svng wa shø̀n mvyǿ we nø mø̀í. Cv̀mré lvpat taqkèní paqzí cv̄nshì we mv̄nshì we tvrà rì shvngbe gø tø̀mø bv̀nlì wani íe. Wewa mvtaq sholaq lvpat shaqré lvpat taq ni vrv̀mò cúnshàì we lvpat tvrà tø̀ vrv̀m taq tø̀mø bv̀nlì rì kǿn we vdòng cúnshàì we wani íe. Vdèò lvpat tvrà cúnshàì we rvtø̀ vrv̀m taq wá dvzaqshàì we bv̀nlì rì vrv̀m nø vpǿ nø ring we tvrà rì wani íe. Vpǿ nø ring we bv̀nlì rì wa we nø vsvng tiq gǿò jàng laqyà nøt mvcø̀n svng shvla we tvrà kaq vlíng vpo dvzv́rà lún we bv̀nlì rì shvngbe nø vpǿ nø ring we bv̀nlì rì wani íe. Tø̀mø bv̀nlì rì taq dvzaqshì we vsvng tiq gǿ nø tǿng nøt we nvng tø̀mø bv̀nlì tiq lòng lòng cè angcè taq gø mvwáshì we vsvng tiq gǿò lvpat nø nøt vhwap we tvrà rì svng gø yv́ng lúnshì we gø íe. Tvmø bv̀nlì rì svng tvmø bv̀nlì rì nvng vbóng dø wáshì we vsvng tiq gǿ dvpvt nø shvla nø ring we vjú rì vtoshì lú nò we í nø rvtø̀ rì svng gø vjú vl dø lv́ngshàò we gø íe. Bv̀nlì tiqpv̀npv̀ncè taq gø nøt tøp mvwáshì we vsvng tiq gǿò lvpat taq angò lvpat rvtø̀ rì taq lvgùn we nvng vta we rvtø̀ rì gvzà vl ra we í nø wedø vta we rvtø̀ rì svng ang tiq gǿ dvpvt yolv́m tvrà rì svng wa nøt vyuqvm we nvng lvpat tvrà jón lúnlv́m tvrà rì nvng vcvr we bøn dvzv́rshàò we gø íe. Tvmø bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì we taqkèní vdèò góng nøt laqyà rì svng kv́ngshì lún we mvtaq vsvng rì nvng gø vdu vbóng dø vzø̀m vzvp vtoq vtip lún we í nø jàng laqyà rì svng gø shvla we tvrà svng døng shvngánga lún we tvrà gø íe. Vsvng shvla tiq gǿ bǿn lúnlv́m tvrà wa we nø vdè nøt lúm we nøt løpshì we tvrà rì taq jø̀ngjǿng ni dvzaq dvkv́ngshì taq sórí èwàò we í nìnø vdè taqkèní shvrúng we dvdvm mv̀nggá svng toshì lún we í rvtnø vsvng tiq gǿ taq tvmø bv̀nlì wa we nø vtvng kèní vchak we mvtaq vpǿ nø ring we tvrà gø í we svng døm nø dvtit tvle shv̀ngkà yv́ng na we mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa. Lvmne mvyurv́ng tùng lv̀ngcha vrv̀m taq vnvm wvtø̀ng nvng shø̀ngshì vpv̀n bø̀ng ìshøt zø̀ng mòng nøngmaqò bvdò mòng íe. Rvtø̀ lv̀ngcha vrv̀m taq kv̀n yùng mvdoq mòng shvngà dv̀nzø̀ng nø vnvm vtvng mòng gvray gvnpà ìshøt pø̀ng nøngmaq mòng íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mòng nø tashá ìnìngø̀r ràìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mòng íe. Dòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt dø̀ng nøngmaq mòng íe. Gvray ìdè gø ayv́ngshà nøngmaq mòng nø pàshá ìnìngø̀r ràìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mòng íe. mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl bv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní nvmv́n mat sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 cì taq namaq dvhø̀ taq zà svng vl ma, vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií matò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nvmv́n mat sakramentu wa we nø záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø nvmv́n matnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut zà we vsvng kaq nvmv́n matnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø tiqciq zàyv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø shìlv́m shvrø̀ rvt nø nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vní ciq zàyv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq zà we vsvng gǿ nø nøtcv̀m rvt nø kv́mnøt nv̀nggùn lúnlv́m dvpvt nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nvmv́n mat sakramentu zíò ma wa nìnø tiqciq tiqlup kv́mshìshaq vsvng zàyv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nvmv́n mat sakramentu zíò we. Vní ciq shìlv́m høq zà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀m ciq vsvk lvpat te we shaqré shaqtv̀ng rì svng gø, vbì ciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vbì tut nvmv́n mat sakramentu zíò rvt nø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vní ciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀m ciq Sataní dvløt we svng vgvm lú nò we. Vbì ciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgvm lú nò we. Pungwà ciq záyv̀ng kèní zúm we jejú lú nò we. Pungwà tut nvmv́n mat sakramentu svng kagǿí zí vdu ma wa nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa zílv́m vkv́ng v̄le. Vní ciq nvmv́n mat sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀m ciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nvmv́n mat sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóy dònúng muk svng taq rá zíò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ng rì nvng Holy Childhood cv̀mré rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè taqshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.